Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah tarwih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang disampaikan oleh MC kita tadi, bahwa insya Allah tema kita malam ini adalah di sekitar salat dan kesehatan. Jamaah tarwih yang mulia, ibadah salat adalah merupakan kewajiban yang tidak bisa ditunda-tunda lagi, tidak bisa ditawar-tawar lagi. Mengapa ibadah salat ini tidak bisa ditawar-tawar lagi? Oleh karena ibadah salat ini memang sebelum messu'ki mita tajang ri lebo'na iye tanae, pura mettoni yajjanciang sibawa Puang Allahu Ta'ala, pada saat kita berada di dalam uterus rahim ibu kita di usia 4 bulan, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil roh yang bertengger di Lauh Mahfud. Setelah Allah mengambil roh yang bertengger di Lauh Mahfud, lalu kemudian roh itu ditiupkan ke dalam janin. Sebelum roh itu ditiupkan oleh Allah ke dalam janin, maka janin itu ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang tertera termaktub di dalam Quran surah Al-A'raf ayat 172. "Alastu birabbikum?" Muajeppui muaga, muangngakui muaga, makkeda iya'na Puammu, Puang sipato untu isompa. Maka janin itu lalu menjawabnya, "Qalu bala syahidna." Namajeppu yangngakuini Puang, idi'na Puang sipato, sicoco untuk isompa. Maka roh itu dimasukkanlah ke dalam janin, lalu kemudian di usia 4 bulan, janin itu sudah mulai terjadi proses kehidupan di dalamnya. Iyanaro saba'na sehingga narekko tama'ni patampuleng umuru'na tampu'na makkunraie, biasa na engkana narasakang terkadang ada engka tappetta-petta nakkoro ilaleng. Itu pertanda sudah mulai ada kehidupan di dalamnya, oleh karena janin itu tadi yang bertengger di Lauh Mahfud, nalani Puang Allahu Ta'ala nappa napattama ri laleng arota pada saat kita berusia 4 bulan di dalam kandungan ibu. Hadirin yang mulia, saya kembali, sempajangnge iyanaritu seddi pakkasuwiyang de' siseng-siseng gaga laleng untuk itawari. Ndak bisa, ndak bisa lagi kita tawar-tawar lagi, karena memang kita sudah berjanji di dalam uterus rahim ibu kita, lalu kita keluar messu mita tajang ri lebo'na iye tanae. Demikian pentingnya ibadah salat di dalam agama kita, sehingga ri lalenna agamata engka riaseng dispensasi-dispensasi. Yang namanya dispensasi adalah keringanan-keringanan yang diberikan kepada orang-orang tertentu. Bettuanna ada, narekko de' yulle papole iye sempajangnge dalam keadaan normal makkedde'ki, ada jalan untuk kita salat dalam posisi duduk. De' namarigaga tudakki. Narekko de' si yulle papole sempajangnge nakarana tudakki, ada dispensasi keringanan dari Allah, de'ha namarigaga leu'ki, titti'ki. Tadi ndak bisa berdiri, tudakki. Tudakki de' yulle tudang, titti'ki. Narekko de' si yulle titti, lengekki. Narekko de' si yulle massempajang nakarana lengekki, ifakedo-kedo mani bawang lanro alewe dengan isyarat. Kalaupun de'pa yullei massempajang nakarana isyarat, de' siseng-sisenna yulle pakedo lanro alewe, weddissa ada dispensasi kemudian dari Allah, bisa kita salat dengan hati. Akkoini wettue napahallala ifake sempajanna tau riolota, jenne telluka, sempajang teppettu, siseng conga, siseng cuku, tepuni lino lollong lise, paringerrang mani bawang ifake. Tapi berjenjang. Jangan langsung potong kompas. Malessi muppi jokka, malessiki luppe, langsung ati mani ifake massempajang. Ndak bisa kompas seperti itu. De'pa yulle marigagagae. De'na yulle pakedo lanro alewe, lalu kemudian kita salat dengan hati, paringerrang mani bawang ifake mangolo massempajang lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin yang mulia, musti mencaji keyakinan tentuang masse ri laleng arota makkeda agi ya passuroang agi-agi nassuro Puang Allahu Ta'ala, tempeddinni nassuro bawang, pasti battoa akkigunanna. Demikian pula sebaliknya, larangan apapun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti besar, ya, besar racunnya, besar, apa, efeknya, efek negatifnya. Pappadani laona iye sempajangnge, tempeddinni nasuro bawakki Puang Allahu Ta'ala pasilennerengngi sempajangnge narekko de' gaga akkigunanna. Nah, pertanyaannya kemudian, apakah betul ibadah salat ini besar manfaatnya terhadap orang yang senantiasa melaksanakan ibadah salat itu dengan baik dan benar? Mari kita mencoba membedah satu kitab yang cukup tebal. Di dalam kitab itu diulas secara panjang lebar, secara gamblang dan rapi. Makkeda, siare-are iro dokter non-muslim sempat melakukan penelitian. Kenapa dokter muslim ini melakukan penelitian? Nakarana sempa'i naita iyaro nabandingkan antara umma selleng passempajangnge nennia umma selleng de'e napassempajang. Saba engka to tu umma selleng, ya, biasa makuttu-kuttu massempajang. Nabandingkan iyaro kondisinna iyaro. Dokter itu ada dari Sri Lanka, ada dari Inggris, ada dari Jerman, ada dari Yunani, Australia, dan salah satu di antaranya ada yang bernama Dokter Fordyce. Dokter Fordyce bersama dengan kawan-kawan yang tadi notabene-nya adalah dokter non-muslim, tania selleng, melakukan penelitian ri tujunna gerakanna, gerakan sempajangnge. Ya, gerakanna umma sellengnge narekko massempajangngi. Yang pertama diteliti adalah takbiratul ihram, takkabbere mammulangnge. Yero narekko takkabbere mammulangngi tauwe, tonnia ri laleng atie, bersamaan dengan niat itu kita konsentrasi, ifasseddiwi paringerrangnge Seakan-akan kita menyatu dengan Allah. Allahu Akbar. Samannai sedding ero perasaangnge, tellengngi lino lollong lise. Ingatan kita, konsentrasi kita menyatu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Dokter Forrais bersama dengan kawan-kawan, narekko makessingngi paringngeranna konsentrasinna umma sellengnge, wettunna buang takkabbere, majeppu weddingngi ipabelai pole ri seddie lasa mabbahaya, iyanaritu lasa stres. Majjangeng-jangeng. Jadi narekko engka tau stres-stres cedde, majjangeng-jangeng cedde, taro laloi napakessingiwi batena takkabbere wettunna massempajang. Yang kedua, diteliti Dokter Forrais bersama dengan kawan-kawan bersedekap. Yang namanya bersedekap itu tangan kiri berada di bawah, lalu tangan kanan berada di atas. Lalu di sini ada pergelangan tangan, engka buku-buku, itu namanya pergelangan. Yang ini pegang buku-buku, yang ini pegang buku-buku, yang ini jari manis dengan indo jaritta. Lalu yang jari telunjuk ini ke depan majjello. Engka tu kosong-kosong ke tengah. Onronna diletakkan itu telunjuk di sini. Jadi di sini dipegang ini, baru telunjuk ke depan. Engka kosong-kosong koe. Lalu yang kita diajarkan di Asadiyah itu posisi tangan kita itu di atas pusat sedikit. Yase'na posisi e cedde. Baru kita merunduk begini, magi na dalam, apa, posisi seperti ini, tidak di samping begini, atau di samping begini, atau sekalian ke bawah saja begini. Makkedai Dokter Forrais bersama dengan kawan-kawan, ternyata posisi yang paling baik, posisi istirahat paling baik menurut medis ilmu kedokteran adalah posisi seperti ini. Kenapa posisi seperti ini? Darah itu mengalir dengan baik. Iyanatu saba'na narekko tama'i ri rumah sakit e tauwe, dirawat di rumah sakit, disarankan oleh dokter dan perawat, tangan kita dalam posisi seperti ini, supaya aliran darah itu, darah mengalir dengan baik. Yang ketiga diteliti oleh Dokter Forrais bersama dengan kawan-kawan adalah ruku, rokokna umma sellengnge narekko massempajangngi. Narekko rokokki, ruku yang benar itu, iyehe ulue imonri ye, mallempu lo yolo, sillempu ye belakang kita, poncitta imonri, sillempu ye ulutta e, membentuk siku-siku 40 derajat. 40 derajat. Magi na membentuk siku-siku 40 derajat, de'na sekalian cannunnu no pada ye, atau congkangngi menre pada ye, sipada sikku congkanna. Makkedai Dokter Forrais, hanya posisi seperti ini yang sangat bagus. Kenapa posisi seperti ini sangat bagus? Ternyata di ilmu medis, posisi seperti ini narekko makessingngi rokokta, insya Allah weddingngi napabelaiki Puang Allahu Ta'ala, khusus urani, napabelaiki Puang Allahu Ta'ala pole ri sedde lasa mabbahaya, iyanaritu bungku udang. Katu biasa malolo pa tauwe na tappa bukku nairita, pada makkeda engka pada pajjagguru ko anunna. Kenapa begitu? Karena di belakang ini, kita ini kelas, kalau di ilmu IPA, manusia itu termasuk kelas mamalia. Kelas mamalia itu ada yang namanya tulang vertebrata. Tulang vertebrata itu adalah tulang belakang, malempu koi monritta iye, pas di tengah belakang kita, yang menghubungkan antara tulang leher dengan tulang ekor, itu tulang vertebrata. Nah, di saat kita ruku, itu melemaskan tulang vertebrata. Kalau terbiasa lemas tulang vertebrata kita, maka insya Allah kita bisa jauh dari penyakit itu, bungku udang untuk laki-laki. Untuk perempuan makkunrai, manfaatna, kegunanna iyero narekko makessingngi roko'ta ri wettutta massempajang, khusus makkunrai iyero mawerre'e, mallise'e, mattampu, ada janin. Tapakessing mui, aja' mo taragu. Pine macawe'i wettu bersalin kita, semakin bagus untuk kita perbaiki ruku' kita, melemaskan tulang vertebrata kita. Insya Allah, narekko makessingngi roko'ta, terbiasa ini tulang vertebrata kita lemaskan, insya Allah, de' namarejjing matu narekko mimmana'ki. Yakko de'to namasussa. Taromui, taniakengngi, insya Allah. Taniakengngi, aja' tamitau, aja' taragu, taro mattemme-temme isedding ero tulang vertebrata kita. Insya Allah narekko natulukki Puang Allahu Ta'ala. Ruku' sudah, kemudian sujud. Wettutta sujud, ini kan hadirin yang mulia, sujud. Narekko makkedde'ki pada iye, organ tubuh kita paling di atas itu, paling yase' matanre ulutta. Kalau kita berdiri, nah, mabbicara pong ajuki, pohon, tumbuhan itu, organ yang paling atas itu cappa'na yase', sulit sekali dialiri darah, dialiri makanan minuman naik, sehingga kurang mendapatkan pasokan nutrisi. Nah, pada mato idi rupa tauwe. Nah, di saat kita sujud, tadi berdiri, ulutta paling yase', narekko sujudki, maka organ tubuh kita paling di bawah itu adalah kepala. Taromui mittaitta sujudta. Aja' moni cidda-cidda, pappada pantere lari 120. Wah, tapposo-posoki. Taromui, taro matemma-temma isedding. Apa gunanya itu? Ternyata menurut Doktor Rice bersama dengan kawan-kawan, narekko makessing ero sujudta ero, aliran darah itu mengalir ke bawah, deras turun, sehingga manyameng isedding ero pappinedding ero. Narekko makessingngi sujudta, insya Allah, mudah-mudahan natulukki Puang Allahu Ta'ala, weddingngi napabelaiki pole ri seddie lasa sangat berbahaya, iyanaritu peddi ulu temmaka-makae. Yang kedua manfaatnya, iyero narekko sujudki, kedua tangan kita ini berada di samping, selurus dengan telinga kita. Kenapa harus begini? Tidak sekalian mallempu lo yolo, atau sekalian ke samping begini, atau sekalian ke belakang begini. Kenapa harus begini? Ternyata akkigunanna menurut ilmu medis, menurut keteranganna Dokter Paul Rice bersama dengan kawan-kawan, ternyata posisi seperti ini, tane'na sininna watakkaleta, berat badan kita seakan-akan di sini semua, sehingga memungkinkan tulang-tulang ini kuat. Apalagi narekko subui, terasa itu mattemma-temma isedding iro tane'na aleta engka maneng ikoe, sehingga bisa membuat kuat otot-otot kita. Selanjutnya, tasyahud. Mattahayyaki nateliti, baik tasyahud awal maupun tasyahud akhir. Tasyahud. Iyero narekko mattahayyaki, iyero poppatta nennia biti'ta sitoppo'i. Magi si nasitoppo? Aga gunana? Menurut Dokter Fordyce bersama dengan kawan-kawan, narekko makessingngi sitoppo'na iyero poppatta nennia biti'ta ro, narekko natulukki Puang Allahu Ta'ala, weddingngi napabelaiki pole ri seddie lasa mabbahaya, iyanaritu penggumpalan urat-urat betis. Biasa tu engka tau malolo natappa engka pappada pajjagguru ko biti'na, menggumpal itu urat-uratnya. Orang seperti itu taro laloi nalati alena napakessingi ero sitoppo'na poppanna nennia biti'na narekko mattahayyai. Kemudian yang kedua, narekko mattahayyaki, pada saat kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bersamaan dengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita kencangkan telunjuk tangan kanan ini. Magi na jari kanan, tannia pajjello kiri? Kenapa ini? Kenapa harus ini? Dena pada iyaro ceritana anggotana Ustaz Jamal, Pak Jamal. Mattahayai. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tappa engka cicca yase jambang, tappa langsung najambangi. Begitu tainna itu, teppa ko ilo, asyhadu alla ilaha, teppa ko. Kalau begitu ganti dulu, ah. Oh, ndak boleh begitu. Diganti dulu, ndak boleh. Kenapa harus telunjuk tangan kanan? Ternyata menurut Profesor Doktor Buya Hamka, satu-satunya urat saraf yang langsung berhubungan dengan saraf yang ada di hati adalah saraf yang ada di ujung telunjuk kanan ini, tidak ada di telunjuk kiri ini. Saraf yang ada di ujung telunjuk ini langsung menyatu dengan saraf yang ada di hati. Asyhadu alla ilaha illallah. Ini pernyataan disaksikan dan dibenarkan oleh saraf yang ada di hati. Sekali lagi, tidak ada di ujung telunjuk kiri. Terakhir, yang diteliti oleh profesor, yang diteliti oleh Doktor Forrais bersama dengan kawan-kawan adalah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Lettu'mi koro narekko sempajang selain sempajang tau mate. Assalamualaikum warahmatullah. Iyako sempajang tau mate, matteru, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ko sempajang tau mate. Selain salat mayit, hanya sampai sekali lagi, "Assalamualaikum warahmatullah." Mallempu iye, maggettengngi sedding iye. Mallempu. De nawedding tappaliweng lesso. Nasaba engkai ana'na bali bolana imonri cantik-cantik, le kallolo ero massempajang ero, sehingga pura-pura palesso lao monri kesempatan mita. Ndak boleh begitu. Kenapa harus begini? Makkedai Doktor Forrais bersama dengan kawan-kawan, narekko makessingngi batena mabbere selleng umma sellengnge wettunna massempajang, weddingngi ipabelai pole ri seddie lasa mabbahaya, iyanaritu peddi ello temmaka-makae. Ini membiasakan urat saraf dan otot-otot yang ada di sini bergerak, melemaskan. Terasa itu, apalagi narekko subui, masumanga ladde sedding. Hadirin yang mulia, itulah sebabnya degaga salana aga engkae nafuada Fuang Allahu Ta'ala ri laleng Akorang malebbi'e, surah Al-Ankabut ayat 45, "Wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun." Namajeppunna aringngerangnge lao ri sarajanna Fuang Allahu Ta'ala, sempajangnge lao ri Fuang Allahu Ta'ala, temmaka battoana akkigunanna. Jadi, tempedding itu nassurong bawang Puang Allahu Ta'ala seddie passuroang pakkasiwiang narekko de nabattoa akkigunanna, termasukni sempajangnge battoa ladde akkigunanna lao ri tau iya engkae simata pasilennerengngi sibawa madeceng pakkasiwiang sempajangnge. Saya kira demikianlah. Nun wal qalam wa ma yasturun. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.